بسم الله الرحمن الرحيم. الإحسان إلى الخدم. Dhinèng panèka tatakrama bhâghus dâ' ka pelayan, dâ' ka khadim, dâ' ka kabulâ. Bagaimana etika kita, akhlak kita kepada pelayan kita. Ini secara umum. Bisa juga bagaimana etika kita, hubungan baik kita dengan orang-orang yang ada di bawah tanggung jawab kita. Seperti orang tua, bagaimana tanggung jawabnya kepada anak-anaknya. Sebagai ustadz, bagaimana tanggung jawabnya kepada para siswa dan siswinya, kepada murid-muridnya, para kiai ataupun tokoh masyarakat, bagaimana dia hubungannya, etika baiknya kepada masyarakat. Nah, ini. Nah, tapi secara khusus di sini kita hubungkan masalah, kaitkan dengan hubungan kita dengan orang-orang yang menjadi tanggung jawab kita seperti pelayan yang ada di rumah kita masing-masing. Umpamana aghâdhuwân roma rajâ. Sè ka'dimma è dhâlem nèka ngobu napa mènè ngobu ghi' andi' pelayan. Nah, andi' pelayan. Jadi, majikannya itu harus punya apa, memiliki tanggung jawab kepada pelayannya, kepada pembantunya. Anil Ma'muri. Oh, nanti sekolah dulu, sekolah. Nah, nanti. Anil Ma'mur ibni Suwaidin. Qala, ra'aitu Aba Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu anhu wa alaihi hullatun wa ala ghulami hullatun. Masih dipakai, masih dipakai ntar, ya. Kalau sudah. Kan mana HP dua. Ya, kalau sekolah nggak boleh bawa HP. Ya, apa? Itu sudah masuk gurunya. Simpan HP Abi. Barib, barib datang. Udah. Ya. Nanti sekolah dulu. Allah. Anil Ma'mur ibni Suwaidin qala, dari sèttong sahabat asmana Ma'rur bin Suwaid. Qala, adhâbu pasèra Ma'rur, "Ra'aitu Aba Dzarrin." Ra'aitu, ampon ngolatè pasèra kaulâ, Aba Dzarrin, dâ' ka Abu Dzar Al-Ghifari. Radhiyallahu anhu, moghâ-moghâ ridha Allah pasèra Allah anhu dâri ya Abu Dzar. Wa alaihi, bân panèka ing attasè Abu Dzar, hullatun. Hullatun, dhinèng kennengngan sè sakejjhâ'. Maksodda kennengngan sè sakejjhâ' nèka dhâddhi nyèwa. Romana nyèwa. Wa ala ghulamihi hullatun. Bân panèka ing attasè pottrana ya Abu Dzar hullatun. Waalaikumsalam. Dhinèng kennengngan sè sakejjhâ'. Dhâddhi Abu Dzar nèka aghâdhuwân roma nyèwa. Pottrana jhughân nyèwa romana. Fasa'altuhu an dzalika. Maka atanya pasèra kaulâ, hu dâ' ka Abu Dzar, an dzalika, dâri ka'dissa'. Dhâddhi, Ma'rur akhèrra atanya ka'dinto. Sayyiduna Ma'rur atanya dâ' ka Abu Dzar masalah sè èalamè Abu Dzar sareng pottrana sè ka'dimma romana nèka nyèwa. Dhâddhi ta' aghâdhuwân dhibi'. Bâdâ sè nyèwaè kanto romana. Tin, nyewa romana, Tin. Sobung-sobung sè nyewa. Sadhâjâna nèka aghâdhuwân dhibi'. Alhamdulillah. Nèka Sayyidina Abu Dzar sareng pottrana nyewa romana. "Inni sababtu rajulan." Faqala, maka adhâbu pasèra Abu Dzar, "Inni, saongghuna kaulâ, inni, saongghuna dhinèng kaulâ, sababtu rajulan, panèka ca'-ngoca'è pasèra kaulâ, rajulan, dâ' ka sèttong orèng lakè'." Fasyakani, maka alapor pasèra orèng, fasyakani, maka alapor pasèra orèng lakè', ni, dâ' kaulâ, ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sèttong sa'at Abu Dzar nèka ca'-ngoca'èn rèng lakè'. Sèttong rèng lakè'. Akhèrra rèng lakè' nèka langsung mator ka Rasulullah, alapor jâ' Abu Dzar nèka ca'-ngoca'èn dâ' ka rèng lakè' ghânèka. Faqala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka adhâbu pasèra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "A'ayyartahu bi ummihi?" Apa bâ'ân Abu Dzar la ca'-ngoca'èn orèng lakè' jârèya, bi ummihi, kalabân ummina orèng lakè' jârèya? Innaka, saongghuna bâ'ân Abu Dzar, imru'un, panèka orèng, fika, sè ka'dimma è dâlemma sampèyan nèka, jahiliyatun, bâdâ sèfat-sèfat sè bhângsa jahiliyah. Nèka dhâbuna Rasulullah. Biyasana orèng nèka mon ca'-ngoca'èn mon Madhurâna ghi. Mon è dâlem, mon orèng kantowan nèka, Madhurâ biyasana mon dhâddhi ca'-ngoca'èn orèng, paha ngoca' buppa'an. Ah, nèka. Ah, buppa'an ngastètè, yâ. Dhâddhi, napa, parebbhân ghulâ bân sampèyan, umpamana, ghi mon ngoso' jhâ' sampè' apèsowan, jhâ' sampè' mon ca'-ngoca'na ghi cokop ka orèng ghânèka, bi. Jhâ' bi-nyambi rèng towa, rèng towana. Karna napa, mon ghi' bi-nyambi rèng towana, ghi' dobel dusana. Dusa ka orèng sè èca'-koca'èn, pas dusa ka sè jhât ta' hubungan masarana sampèyan sareng orèng ghânèka. Parè-marè ka rèng towana umpamana. Dhâddhi dusana dobel. Ya. Tsumma qala, tsumma maka karè-karè, qala adhâbu pasèra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna ikhwanakum," saongghuna dhinèng bânnya'-bânnya' tarètanna sampèyan, "khaulukum," panèka pelayanna sampèyan kabbhi. "Inna ikhwanakum," saongghuna dhinèng bânnya'-bânnya' tarètanna sampèyan kabbhi, "khaulukum," panèka pelayanna sampèyan kabbhi. Maksoddhâ ponapa? Dhâddhi pembantu ka'dissa', khadim ka'dissa', pelayan-pelayan sè bâdâ neng è compo'na dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ kabbhi nèka akadhiyâ tarètanna dhibi', dhâbuna Rasulullah. "Inna ikhwanakum khaulukum." Ya. Ja'alahumullahu, adhâddhiyâghi hum dâ' ka, ya, bânnya'-bânnya' pelayan Allah, pasèra Allah, tahta aidikum, è bâbâna kakowasaanna sampèyan kabbhi. È bâbâna tanggung jawab sampèyan kabbhi. Dhâddhi, pelayan sè bâdâ neng è compo'na ghulâ bân sampèyan kabbhi, sè atobhânto neng è compo'na ghulâ bân sampèyan kabbhi, ka'dissa', dhâbuna Rasulullah, akadhiyâ tarètanna dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Jhâ' sampè' diperlakukan kurang daripada keluarganya sendiri. Faman kana, faman, maka dhinèng pasèra orèng kana sè bâdâ pasèra man, kana sè bâdâ akhuhu, pasèra tarètanna Yaman, tahta yadihi, è bâbâna tanggung jâwâbbhâ Yaman, falyut'imhu, maka adhâ'ârânna pasèra Yaman hu dâ' ka ya orèng sè bâdâ neng è bâbâ, neng di bawah tanggung jawabnya. Mimma, dâri bhârâng, ya'kulu sè èdhâ'âr pasèra Yaman. Dhâddhi, mon pèyan adhâ'âr ko' ajâm, maka pembantuna jhughân èparèngè ko' ajâm. Jhâ' sampè' nèka dipilah-pilah. Nah, jhâ' sampè' èdâ'-bidâ'âghi. Empèyan adhâ'âr ko' ajâm, pas kabulâna èberri' ko' kerrèng. Jhâ' sampè' saka'dinto. Karna dhâbuna Rasulullah ghellâ', pembantu-pembantu sè bâdâ neng è compo'na ghulâ bân sampèyan kabbhi nèka akadhiyâ tarètan dhibi'. Wal yulbishu mimma yalbasu. Bân aparèngana pakaian pasèra Yaman, hu dâ' ka ya pembantu sè bâdâ neng è bâbâna ghulâ bân sampèyan kabbhi. Sè ka'dimma ghulâ bân sampèyan kabbhi nèka aghâdhuwân tanggung jawab, mimma, dâri bhârâng, yalbasu sè èangghuy pasèra Yaman. Dhâddhi, mon empèyan nèka mellè pakaian, jhughânan nèka pelayan-pelayan kita nèka jhughân obângaghi, mellèyaghi kalambhi. Parappa'na tellasan ompamana majikanna mellè kalambhi, pas pelayanna ta' mellèyaghi. Oh, nèka korang saè. Dhâbuna Rasulullah, mon empèyan akalambhi, maka pelayan-pelayan ghulâ bân sampèyan kabbhi nèka kodhu kalambhi kèya. Wala tukallifuhum, bân jhâ' aparèng bebbhân pasèra sampèyan kabbhi, hum dâ' ka ya bânnya'-bânnya' kabulâ, hum dâ' ka bânnya'-bânnya' pembantu, ma yaghlibuhum, ma dâ' bhârâng yaghlibuhum, sè makala pasèra ponapa ya ma hum dâ' ya kabbhi. Maksoddhâ ka'dinto, jhâ' sampè' ghulâ bân empèyan kabbhi nèka memberikan beban, memberikan perintah dâ' ka bânnya'-bânnya' pelayan, sè ra-kèra pelayanna nèka ta' mampu ngalaksana'aghi. Dhâddhi disesuaikan. Perintah sè bâdâ nèka disesuaikan kalabân kemampuanna pelayanna. Mon ra-kèra pelayanna nèka loyo, parappa'na sakè', jhâ' paksa kaangghuy ngalakonè hal-hal sè berrâ'. Ghi mon enga' Abdurrahman umpamana, orèngnga ghi' ngodâ, orèngnga kowat, bisa ngatèng motor umpamana. Ghi' ta' napa, ta' napa. Mon ra-kèra kowat, ghi. Mon ra-kèra ta' kowat umpamana, lètoy orèngnga. Nah, pas soro napa? Pas soro nonton sapè umpamana, ghi' buru bân sapè. Dhâddhi napa mon aparènga beban, mon ro-nyorowa dâ' ka kabulâna, dâ' ka pembantuna nèka harus sesuai dengan kemampuannya. Fa in kallaftumuhum, maka lamon aparèng beban pasèra sampèyan kabbhi hum dâ' kabbhi, ma yaghlibuhum, dâ' sè maberrâ' dâ' kabbhi, fa'inuhum, maka abhântowa sampèyan kabbhi hum dâ' ka ya bânnya'-bânnya' pembantu. Mon ra-kèra ngosong jhâghung umpamana, sanapa sok. Mon ra-kèra pembantuna ghun kadhibi', ta' mampu, ghi bhânto, bhânto kaduwâ'in. Kan mon sasok ra-kèra kellar, mon Abdurrahman kellar, sasok mon marè sellip, sasok, songkol, ghun èkacèrèn Abdurrahman. Nah, pon ghi' ora ngodâ ngono. Suyuti polè, dus sok kellar Suyuti. Suyuti, dus sok kellar. Mon ra-kèra pelayanna nèka ta' kellar kaangghuy ngatèng sasok jhâghung, ghi kaduwâ'in, kètèng. Mon lekkas marè ghi ya. Rawahul Bukhari, nyarèta'aghi hu dâ' ka ya hadis Al-Bukhari, pasèra Imam Bukhari, wa Muslim, bân Imam Muslim. Nah, nèka hadis riwayat sè menerangkan masalah kadhi ponapa ghulâ bân sampèyan kabbhi nèka berlaku baik nèka dâ' ka orèng-orèng sè bâdâ neng è bâbâna ghulâ bân sampèyan kabbhi. Nah, nèka secara khusus, tapi secara umum bisa diambil pelajaran. Nah, dhâddhi ghulâ bân sampèyan kabbhi nèka aghâdhuwân tanggung jawab dâ' ka orèng-orèng sè bâdâ neng è bâbâna ghulâ bân sampèyan kabbhi, akadhi ompamana para kepala, nah, para kepala sekolah ompamana. Itu punya tanggung jawab terhadap orang-orang yang ada di bawahnya. Ya, tanggung jawab kepada bawahannya. Jadi, ketika memberikan sebuah perintah, jangan memberikan perintah yang sekiranya apa bawahannya tidak mampu. Nanti pas wenang-wenang, polana dhâddhi kepala, pokokna apa sè diparènta kodhu èlakonè. Nah, jangan dulu. Di situ ada tanda kutip bahwasanya apa kata Rasulullah, kalau mau ngasih perintah kepada bawahannya, maka sekiranya perintah itu tidak membebani, ya, tidak membebani bawahannya, sè nyamana bawahannya. Pokokna sè saongghuna napa? Dhâbuna Rasulullah ghellâ' polè, saongghuna bawahan-bawahan yang ada di bawah kita itu semuanya seperti saudara-saudara kita. Nah, dan pon jhughân èdhâbuwaghi sareng Rasulullah dalam sèttong hadis, ay kama qala, al muslimi lil muslimi, ay al mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhum ba'da. Dhâbuna Rasulullah. Dhâddhi, sèttong orèng Islam, sèttong orèng mukmin sareng orèng mukmin sè laèn nèka akadhiyâ bangunan, dhâbuna Rasulullah. Kadhi ponapa bangunan antara ghedhung sè tèmor, sè dâjâ, sè bârâ', sè lao'? Nah, sami-sami tegga' sesuai, padâ. Mon pas rèng-mèrèng, umpamana sè dâjâ mèrèng, sè lao' mèrèng, bâ' bisa nèka aomor sè nyama toko nèka umpamana. Bâ' aomor nèka bangunan, ta' kèra aomor abit. Dhâddhi, dhâbuna Rasulullah, orèng Islam sèttong bân sè laèn nèka kodhu saling napa, membantu. Akadhi bangunan sè tegga', sè tinggi, sè kowat. Ya. Dhâddhi, umpamana bâdâ sè sakè' dâri tarètanna ghulâ bân sampèyan kabbhi, tatangghâna ghulâ bân sampèyan kabbhi, maka bhânto. Jhâ' umpamana sè sèttong sakè' pas ètorot, sè sèttong ta' mampu pas ta' èlè-tolè umpamana. Nah, nèka dhâbuna Rasulullah, orèng Islam nèka kodhu aghâdhuwân sifat saling membantu, gotong royong. Ghi ngèrèng mè' bâdâ sè ètanya'aghina ngèrèng. Nèka masalah adab sopan santun kita, etika kita kepada orang-orang yang ada di bawahan kita. Nah, èmot ta ghulâ bân sampèyan kabbhi, jhâ' orèng-orèng sè bâdâ neng è bâbâna ghulâ bân sampèyan kabbhi nèka di bawah tanggung jawab kita. Maka kita jangan umpamana dhâddhi orèng seppo pas sewenang-wenang. Ana'na pokon harus bagus umpamana. Tapè eppa'na ghun ko'-roko'an umpamana. Emma'na ghun tang-ghentangan. Ana' sè lako, napa, èparènta. Ana' sè lako, napa nyamana, èolok. Èpaksa kaangghuy dhâddhi nèka, kaangghuy nèka. Nah, jhâ' saka'dinto. Jadi kita yang harus mengayomi, kita yang harus memberikan contoh pertama. Dhâddhi ta' osa rèk-narèk, bhunten, ka rèng kana' poto. Ta' osa samaksa, cè' maksana dâ' kana' poto. Mon ampon bâdâ taoladan, bâdâ conto sè bhâghus dâri dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Karna pan-ponapan nèka ghi bâdâ sèttong dhâbu, kan. Dhâbuna ulama sè ka'dimma dhâbuwaghi, "Man yazra' yahsud." Man yazra' yahsud. Pasèra-pasèra orèng sè namen, maka orèng ghânèka bhâkal ngaollè panèna. Dhâddhi, pan-ponapan sè èlakonè ghulâ bân sampèyan kabbhi nèka, pastèna napa hasèl sesuai kalabân pan-ponapan sè ampon èlakonè ghulâ bân sampèyan kabbhi. Mon ghulâ bân sampèyan kabbhi nèka memberikan contoh yang baik, aparèng taoladan sè bhâghus ka dâ' na' poto pagghun ètèro. Arè polè na'-kana' arèya. Jhâ' ler-meller mon dhâddhi na'-kana', iyâ. Mon bân meller satèya, umpamana, Mon bâ'na ta' dhing ma' ta' ngèdhing ompamana, jhâ' sala'aghi mon na' potona bâ'na kabbhi rèya jhân sara'an. Karna ghellâ' dhâbuna sèttong olama, "Man yazra' yahsud." Sapa-sapa orèng sè menanam, maka hasèlla jârèya la. Dhâddhi, mon bâ'na terro dhâggi' ètaata, mon na' potona bhâkal taat ka bâ'na, maka molaè satèya bâ'na kodhu berusaha sekuat tenaga untuk dhâddhi ana' sè taat. Sopajâ apa? Na' poto dhâggi' mara jhân taat ka bâ'na kabbhi. Mon bâ'na sè tèlèr mameller ompamana, dhing ma' ta' ngèdhing, sara'an polè dhâggi'ân na' potona. Aro. Can orèng satèya rowa, ada hukum karma. Apa sè èlakonè jârèya. Mon orèng namen jhâghung, ta' kèra pas kalowar embi'. Nah, kèra. Nah, pas tanya'aghi, wa, ma' molong cabbhi satèya, wa, ma' molong cabbhi. Ya, karna sè tamen cabbhi. Ya, hasèl ro cabbhi. Nah, dhâddhi sapanèka. Mon ghulâ bân sampèyan kabbhi samangkèn nanem kabhâghusân, berusaha untuk dhâddhi orèng sè bhâghus. Nah, mon èdhâddhiyâghinah perbandingan, kènè' ghi, Cong, Bhing. Mon terro nyontowa, nyonto sè bhâghus. Nah, ya. Jhâ' nyonto sè ta' bhâghus. Nah, ya. Oke, ngèrèng mè' bâdâ sè ètanya'aghina, anu, Ustazah Tin. Ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng. Mano, Cong? Arèya. Dhâddhi, umpamana, ya, kèdingngaghi, arè luas. Jhâ' nyonto sè ta' bhâghus, umpamana. Nah, jhâ' kassa' ta' asakola, Kèyaè. Jhâ' kassa' ta' asakola, Ustad. Tèghâl ghulâ ta' asakola kèya. Jhâ' noro' sè ta' bhâghus. Pan-ponapan sè èlakonè ghulâ bân sampèyan kabbhi nèka hasèlla ta' kèra pas buru ka kamma, bhunten. Pagghun abâli ka abâ' dhibi' nèka. Iyâ, mèla. Ngèdhing bân mèla. Jhâ' sempet jhâ' kopèng jhâ'. Dhâddhi, pas tanya'aghi, kan nèka pon ibu-ibu satèya pon mengalami tentang cem-macem kaodi'ân, kan pon ngaonèngè ghi manabi atana', ghi sè ètana' nèka bherrâs, ghi rowa pon hasèlla kan saka'dinto kan. Sè ma' atana' nèka pas ta' langsung ano, marè becco langsung massa' ta' kèra. Nah, ka'dissa' penuh kalabân proses, proses, harus melewati proses. Jhughânan ibu-ibu nèka, manabi umpama terro dhâddhi ana' sè, ana' poto sè soleh, sè soleha nèka, ghi jhâ' kaloppaè du'aaghi. Odi' nèka perlu proses. Jhâ' sampè' nèka putus asa, terros usaha. Jhâ' sampè' umpamana putus asa.